Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo se jodió. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó.
acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos muy bien y todo se jodió, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó?
estaba muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la cagó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estaba muy bien y todo se jodió, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la cagó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estaba muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la cagó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estaba muy bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y ¿qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estaba muy bien y todo.